Omorpur Gamagao kaisa bodol hamani panda songchajakha. Asalo BJP, IPFT, TPF bodol yakarwi khung 45 nukhungni khorok sara 25 lukurok Tipra Mothani bana romlaikha. Borokno lamsogwi naharkha ADC haphangni borom gwnangjwk EM Dolly Reangno karwi Ompi sub-zonal ni Debsadan Jamatia tei Dalang sub-zonal ni chairman Ponchosadan Jamatia tei Omorpur BAC ni chairman Sanjoy Jamatia akosong. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Chini dopha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. CPM, IPFT, BJP yakarwi Tipra Motha phainairokno lamsogo. CPM, IPFT, Tipra Motha yakarwi, CPM, IPFT, BJP yakarwi Tipra Motha phainairokno lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ki. Bubagra ki. Media tei chini BJP ni booth president ni mung masing khamu Minisa Jamatia, bung tinio 45 families, 125 voters, tinio Tipra Motha Maharaj ni netritwo thanghani mario bung phaiye chubachu riphaikha. Bro tinio khatungye phaimo hinkhe Tipra Motha ni sara le, bo Tripura rajyo le trele mwthangjaya Tiprasa rokno le hiye bung. Bro sisa phaimo pandao tinio 45 poribar 125 voter bo twiye chini takhurok twiye tin than mario bung phung phaiha. Ang bungno so khe chini joto Tiprasa tinio phaiye surrender riphainai rok hamjao, lamsao khabai khubai khiye. Khakchangha noni hoiteno, noni bode khasimung phaimo baino chwng Tiprasa rok umorni tei khukmo mainai ang asa khio. Khakchango khe nao borokno kok thaya thani sungdi. Ang lukurokno samchuo, tinio chini Tiprasa rok tini 45 families, 125 voter, je Maharaj no ha ye, sudu Maharaj no ya, sak sak no ha ye. Ang jodi se rugi hinkhe ang se doctor mani anai. Tiprasa ni hoite tini Tripura rajyo ang thang tongnai khe ang niji se odhikar ang se khorang tisa nanai. Abo jinis tano chini siye borok phaya. Borok rege te oino no party tongnai rok ang koyo, hat jur khiye. Phaidi takhurok, tre party bo thik ase nini political rights, nini democracy ni country nini jekuno vote, wo nung join khe mani party join nini odhikar tongo. Arpho, tre bibino party hingle nung Tiprasa rok thang ya. Ekmatro chwng thang ni khe chwng thang nanai. Abo thang lama botwi do tong khe Maharaj Pradyot Kishore. Maharaj Pradyot Kishore ni party ni mung mai khe no Tipra Motha, aro no phai phaidi takhurok chwng thang tongnai khe chwng thang nango. Thang khe je thangnai bono ai kok makjak mung. Phaito Tiprasa rok jotono Maharaj chuba phai dini ang kabo khakchang. Tam sanai, tamni phai, bai phaijak? O, ang sanu sumar khe omaisi. Chwng jehetu mane dophani bagwi samung tanglaini chwng jotono, joto thangsa khe dophani bagwi samung tanglaini bagwi chwng joto kha baksa khe tanglaini hi phaimani. Chwng Maharaj no hajagwi phailaha, aswk. Khe 41, 41 number booth ni ang booth president, ani bumung kha Minisa Jamatia. Aswk. Tomani bagwi o party yakarwi? O party ni yakarwi phaimani khe omo hai. Chwng jehetu matlab dophani bagwi samung tangmani bagwi, haini bagwi chwng chini o chwngno raja ri hoi tongo, chwng jotono thangsa khe samung tanglaimani bagwi phaijak. Koi muchung je chini BJP, IPFT, INPT, Congress tongnai rokno jotono koiyo, joto baksa khe thansa khe samung tanglaimani bagwi. Aswkno lukurokno koimung ya.